Ya, nu ben fala un bokadinhu bzot. Tem anos kes kes questionamento e kes indignação, mas nunca falar dele porque m odja ki nka tinha maturidade ou nka pa algum tempo que nka tinha competência suficiente pa falar disso. Realmente, mi e público e todos os artistas querem saber quais que é que critério de seleção e quais que é que júri e quais que também competência de que júri que é para selecionar quem que foi, quem que foram, quem foram os melhores do ano. Porque já tem anos, desde a pensar na boa, lembrança, Snap Boy, é que tive nenhum reconhecimento, um pensar que alguma coisa poderia estar maior na qualidade e um ficar, não, na realidade não foi qualidade, porque hoje em dia me estou na Sisal, me estou na marca da Elman, me estou a na qualidade. Aí me estou a espiar, me estou popularidade, deve ser visualização. Aí me estou a espiar na visualização, me estou que tive música já que fui nomeado, me estou a dizer assim, me estou na visualização. Aí de ficar ali o questionamento, e qual? O que é que é preciso um artista fazer que é para ele ter uma nomeação? Lembrar disso, porque dia 8 Majarilene Paris está lançar uma música nova e aí eu me lembrar de toda essa trajetória, tudo que é que não passar, tudo que é momento bom. E eu me lembrar que não tive uma nomeação na CVMA para revelação e com música que estava de longe, que está a comparar a qualidade que as músicas, mas pensar na boa lembrança. Isso, né, boy, posteriormente. Mas é isso. Não queria saber.